Ibá Ar Vision News. Aijja 7 tarík Me 2013, mongolbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar President Thein Seinge fózzator ek bosóror bútore nizor nozoriya loi Buddhist ókkolor mazé asé dé akaliyot Musolman ókkolor hókore héfazot gorí zaibou buli gelle háilla hétafor mazé hoiyé. Bormar mazé dórmor babote fózzator dé ére mazé ei wadagan President Thein Seinge goijjé dé. Presidentor hókumot ibá 50 bosór fán militariye hókumot gorí baade 2011 mazé ai baade Musolman ókkolore decór mazé héfazot gorí nofaré dé yíanolla dé fózzatore tíya gorái nofaré dé yíanolla duniyaiye sual ókkol goijjé. Bormar mazé Musolmanor kilaf nosol saf karwai mazé Buddhist thór, decóitta siyasotdan ókkol, hókumotor ofisar ókkol edde security force ókkole goráiye dé yían New Yorkor mazé asé dé Human Rights Watche Bormar hókumotor uore hosúri diyé dé yíanore Bormar hókumote inkar gorí diyé. Gelle háilla telibíconottí President Thein Seinge hétab goijjé dé ére Bormar hókumote Arkanor mazé asé dé Musolman ókkole faibou dé hókor babote karwai gorí zaibou buli hoiyé. Bormar mazé cánti aníbolla dórmor babote azadi edde ek dórmo edde arek dórmor mazé izzot kodor goríbolla yó nosiyot goijjé. Lekin hás gorí fózzat goijjé dé iín ar dórmor fózzat goijjé dé iínoré uskai diyé dé iín dóriyene séza dibolla honó hotá nohoó. Ar 969or babote yó honó hotá nohoó. Ziyánolla dórmor babote fózzator dhoór maincór dilor mazé táigiyói. Yá ze mamala ún ór iínor mazé hókumotor edde agor furan hókumotor takotwala maincór hát asé dé yían dec bidece icára gorí di baade yó President Thein Seinge iínor babote honó karwai goríbou buli honó hotá nohoó. Hás gorí Arkanor fózzator fisé militari, fulic, lungthing, násaka edde thór ókkol asé dé yíanor icára Human Rights Watche dahái di baade yó honókkan karwai nogoré. Ziyánolla buli ainda yó fózzat óibar rasta asé dé yían daházar. Presidente hoiyé dé hotá iín niyom mozin estekbal gorá foillé yó Arkanor fózzator cúruttí lóti akéri foijjonto Naypyidaw-ttí dhairek hókum goijjé dé yíanor komiconor riport mozin dahá giyé. Ar zedún nuksan óiye iín bekkún hókumotor zimma asé ar hókumotor gollot polosi aijjó lóti estemal gorér buli wokilor networkor U Aung Thuye BBC-re hoiyé. President Thein Seinge insáni kilaf zulum ókkol óiye dé iín agor polosi estemal gorí gorá giyé buli hoilé yó hon polosi estemal goijjé dé yían saf saf gorí nohoó. President Thein Seingor hókumote decóre dimokresir rastar mazé anedde sirif 2 bosór óiye. Ei 2 bosóror mazé boóut zulum edde boóut goloti ókkol ói aiccé. Kiyólla buli hoilé decóitta maincé dimokresir honó tojruba nái dé yíanolla óiye buli President Thein Seinge roibare hoiyé. President Thein Seingor riportor mazé decór cántilla, siyasi ar tijarotot kamiyab aníbolla kucíc gorát asé buli hoiyé. Ar duniyaiye Bormare dimokresi dec manibar fúañti fúañti boóut muckil ókkolor mukabela gorá forer buli yó oficiyalor websaitor mazé leikké. Mekthílar mazé Buddhist thór uggwáre mari félaiyé buli hoi Musolman háñt zonor uore moddima solaiyé. Ei moddimar mazé wokil ókkolor networkottí wokil U Thein Thaing U edde aró sairjon wokil asamir torfottí wokilai gorér. Dóriyene moddima soladde háñt zonor bútottí só zonor moddima tulí diyé. Nyein Nyein Naing hoóde ezzon 16 bosór nofura dé yíanolla 1993-or ain kanun mozin Gurafoindor kourtor mazé moddima solaibóu buli hoiyé. Asami só zonor hosúri zodi sabut óile bicittí bicí motor séza edde noóile umor kaid séza faibar antas gorér. Zibá Nyein Nyein Naing asé, íbare Gurafoindor ain kanun mozin bicittí bicí 7 bosór séza fai fare buli wokil U Thein Thaing Uye hoiyé. 40 zon lóti manúic moijjé dé Mekthílar fózzator mazé fózzat goréya 70 zonoré dóri raikké, iínoré ehón takid gorér. 969-or soddar Muso Yin Taikor thór U Wiratu loi Musolman Diamond Shuichi kompanir girós U Shuichi loi Yangon, Myauk Dagon, Magway, Priya Tea Thoro Kiyangor mazé geille hailla dórmor babote mocwara goijjé. Ítara dunúzon Bormár mazé koumi edde dórmor naforot ar fozzat ókkolor babote milamici óibolla, rasta tuwaibolla mocwara goijjé dé. Ei mocwarar mazé thór ókkolóre ar dunó torfótti gorba ókkolóre dawot di midiya ókkolór montí buzái hoiyé, Bormár mazé musólman ókkolór tijarotor mazé honó dakél nodibálla Buddhist ókkolóre nosiyót di aiccé dé 969 or soddar Wirathu loi musólman ezzon loi Bormár fozzat baade foóilla bar boiyéne mukabela gorí mocwara goijjé dé. Bout bosór fán fúañti soli aiccé dé koumi dunúa fozzator zoriya síra óiye dé yían ei mocwara ibár zoriya cánti aní faribóu buli dunú torfótti acá gorér. Kuwaitor parliamentor nomainda ókkol Asian Parliamentary Assemblyr mitingor mazé Bormát ziín musólman ókkolóre mari félaiyé ínor babote eteraz goijjé buli elan goijjé. Bormár fozzat, siyasi ar insáni hók edde musólman ókkolór hálotoré saitó zaibálla foóilla bar Kuwaiti parliamentary tim uggúa ei macór akérir mazé Bormát beraitó zaibóu buliyó hoiyé. Miting íbar mazé Falastin edde Siriyar babote yó hotá óiye ar Bormár mazé asé dé musólman ínor hefazot goríbálla yó hotá uiththé. Dokument ókkol fori baade parliamentor membar Saleh Ashure Bormár akaliyot musólmanor hókor kélaf fozzat goijjé dé ítarar uore karwai goríbálla intarnecenal komiunitire hidayot diyé. Bormát asé dé Arkani musólman ókkolólla edde hás gorí Bangladecót asé dé forbáci kemp ókkolór mazé zoldi insáni modot ókkol foóñsaibálla yó hoiyé. Ei miting íbar mazé Bormát 2001ot musólmanor mosjid modrasa bandíbar edde hóngoríbar ze kanunúa banaiyé íbar yó eteraz goijjé. Larái zoriya nac óigiyé dé Afrikar dec ókkolór babote mocwara goríbálla modot de dé dec ókkolóre matái Londonor mazé miting uggúa goijjé. Dimokresire beizzuti goijjé dé yíanolla Libiyar difens ministar Muhammad Mehmud Al Baragiye hamottí rizain diyé. Amerikar mazé 10 bosór age gaib óigil goi dé tinnúa miyalafare wapes tuwai faiyé. North Koriya Pyongyangor mazé toiyar gorí raikkíl dé duwá Musudan misailoré wapes bori félaiyé. Democratic Republic of Congo mazé soledde laráilla buli United Natione 3000 African fous de farar. Iín óilde RBCNor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.